Ɛ la kɔn go̱rɛ wala ban ruac kɛ kui̱ kä ŋi̱i̱c gat kɛ ŋi̱i̱c gan. Ɛ la mɛn go̱rɛ ban ruac thi̱n kɛ jɛ. Ɣöö kɔn diaal tok kɔn rɔ ni gaatkä, raan tok rɔ ni gaatkä mɛn bi jiɛn, bi ji̱n ram mi di̱i̱t ɔ. Kan wä kä topic in detail, mɛ go̱rɛ dee tiɛm kɔn. La ɣöö ji̱ raan mi tëëkɛ mi ŋäci rɛy tekä, mi ŋäci about culture, mi ŋäci about technology, mi ŋäci about te kɔ̱kiɛn, go̱rɛ jɛ cu go̱r bi rɔm rɛydu kiɛ bi rɔm wi̱i̱du. Käm ni na bi lat. Kɛ kɔn diaal banɛ li̱w, ɛn ɣöö bi li̱w ɛ ŋäc ŋuandu kɛɛl ɛ thilɛ mi ci kam naath thilɛ luɔt. Ŋäc ŋuani la tëëkɛ luɔt wi̱i̱ni bɛ mi ci share ci kam naath. But mi ci li̱w kɛ jɛ kɛɛl thilɛ luɔt, kɛ kɔn diaal banɛ li̱w. Nɔ go̱rɛ jɛ mi tëë mi ŋäc bi raan share kɛ na. Ya, mi go̱rɛ ba ruac kui̱ ŋi̱i̱cä gat dee kɛ jɛ walɛ. Ɣöö gat ɛ jɛ la pith ɔ run ba ram mi di̱i̱t mi bi tekɛ gaat kiɛ bi tekɛ gɔl. Ɛn gat mi ka̱n i̱ ŋi̱i̱c ɛ gɔaa ni kuäär kädɛ cä gaat kɛ bä cä kɛ dee wä luäŋ kɛ piɛth kiɛ cä kɛ dee wä luäŋ kɛ ŋi̱i̱cni gɔaa. Cä rɔ kɔ buc ɛn gua̱r nyal kiɛ ciek mi ka̱n ŋi̱i̱c ɛ gɔaa kiɛ ci dieth kɛ luth bumɛ te do̱n ɛn dee cɔwdɛ dee luɔth. Mi cɛ wä dhɔr ɛ run. Kɛn ciek mɔ bumɛ tet bä ɛn wä nɛnɛ dee gaat kɛ dee kɛ gua̱ndiɛn luɔth. Kɛ wä di ala kä kɔn kä tëkdan ɛ wän kä culture dan. Mi la wut luɔth kɛ jɛ dhɔr ɛ wä di ɛ wä mi luth ciek kɛ jɛ kɛn nhiam. Ko ni wi̱c mi dan mi cäŋ ci jiɛɛn ni gua̱ndun cäŋ ɛ cɛ tëë gua̱c jɛ wä thi̱n. Bi mandun yɛ lɔ nyoth ɣöö yɛn la̱t ɛ ŋɔak ɛ kɛn gua̱ndun ben, run gua̱ndun ben, kiɛ yɔɔk gua̱ndun ben cɛ bi gɔaa. Lɛl ɛnɛmɛ, lɛl ɛnɛmɛ. Bi yɛn ɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ, ɛ mandun ɛ dual yɛn kɛ jɛ mɛ tëëk ram mi dual ɛ jɛ mɛ dɔ̱diɛn. Mi la gua̱ndun. The same thing bɔ cäŋ tëë mi ci wut rom ni jɛ kɛnɛ ciek. Ci ciek a go̱r bɛ, bi jɔk dɔ wä nhial cikɛ wut. Sometime dee a go̱r bɛ wi̱cdɛ yuɔth piny ba nɛn bä gaat ɣöö nɛnɛ mandiɛn di luth ɛ gua̱ndiɛn. Gaat ɔ bikɛ gua̱ndiɛn luɔth. Ŋäcɛ jɛ ɛn ciek iɔ tëë gua̱a̱th kɛ wäär bikɛ wä ruac kɛn cɔwdɛ min la complain bɛ wä lat cɔwdɛ gua̱a̱th thilɛ ka̱a̱th thi̱n. The same thing bä mɛn in tha̱a̱ŋ wun bä mi wun pɛl pɛl ci raan mal go̱o̱r dee nyieny kɛ ciek gua̱a̱th in te gaat thi̱n bä. Ɛn nɔmɔ ɛ ta̱a̱ mi cu guiy jɛ kä tëk nɛn kɔn tëë wal. Tëk mi gɔaa mi tëk mi tëk luthkä. Ya, mɛn nyuuth ɣän nɛy tëë kɔn ŋäc kɛn ŋuak. Ɛ nyɔk bä gat dee wä ba discipline mëëdan responsibility nɛɛni diaal. Ya, mëëdan dee wec mi cäŋ ca jiäkni gat ɛ kuɛ misbehave, lät ɛ ti jiäk, kiɛ nyieny ɛ kɛ naath luek i̱ cɛ nhɔk. Ba duec ɛn raan la duec. Ba duec kɛ duec mi ca bi moc kɛ riɛk bä, ba duec kɛ kua discipline i̱ jɛ. Ca ram mɔ bi thiec ɛŋu duec i̱ gat ɛmɔ kiɛ ŋu lɛl ɛ ko gat, ŋa̱c jɛ ɛn gat mi jiäk yɛrɛ society. Responsibility community kä kɛɛliw ba gaat ba kä discipline. But thilɛ jɛ ɛn tämɛ kɛn tam mi ci gat duec bi liŋ ni ci gat ɛmɔ i̱ buɔt bi naŋ duel wal. The same thing bä kä culture dan mi kɛ nɛy ti ɛn wä bi na kuën mi dan ci di̱n ba laŋ ɛlɔ̱ŋ, di̱n background. Ya, mëëdan, te mi ci kɔn wul bi caram dee kɔ, ciɛn te mi cɛ caram ya ŋa̱c ni te wal gul wi̱diɛn gul ɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ more than kɔn ɛ ti. Kɔ mëëdan la background family kä mi go̱r yɛn kuën thi̱n. Ɛ jɛ la min di̱n jɛn. Kä nuɔrä. Ba go̱r ɣän nɛ ba ŋa̱c, nɛ tɔ̱ kɛ ni ti te, kɛ ni ti luäŋ ro̱diɛn, kɛ ni ti ji̱ rɔl, kɛ ni ji̱ buɔth. Kɔ ca go̱r ɣän nɛ tɔ̱ ba kärɔ, ba karɔ mɔ ba dɔp. Kɔn mɔ ɛ ŋi̱i̱c mi jiääk ci ɣöö tëë rɛy riɛmdiɛn ni tɔ̱ mi kɛ ni ti ji̱ buɔth. Ɣöö ŋi̱i̱c rɔɔd tok ci mi lar yɛ mi ca gat ŋi̱eec ɛ jiääk. Ci gat, cä gat kɛ wä bi luäŋ ɛ ŋi̱i̱cni kɛ ɣöö thil ram mi ka̱n ŋi̱eec ɛ gɔaa mi dee gat kɛ wä ŋi̱eec ɛ gɔaa. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Therefore nɔmɔ bɛ na jak ɣöö di, bɛ na jak ɣöö ni raan bɛ go̱r bɛ gat kɛ bɛ kɛ jak bɛ kɛ ŋi̱eec ɛ gɔaa kɛ ɣöö ca bä dhɔl community. Kä dee kuɛn kɛn raan. Kä ba nhɔk ni diaal ko ram mi ti ciëndiɛn kɛ kɔr ko na la buɔth naath ti näk. Kiɛ thilɛ kɛ luth cakɛ mal a nhɔk rɛy community kɛ. Nɔmɔ, kɛl mi di̱i̱t mi go̱r ɣän dee kɔn ɛ ŋa̱c. Kɛ gat mi ca ŋiɛc la community la ja luäk kɛ ti ŋuan. Kä gat mi ka̱n ŋiɛc la community la ja yɛrɛ kɛ ti nyi ŋuan. Ko gat mi ka̱n ŋiɛc tëëkɛ probability mi di̱i̱t kä ɣöö bɛ involve kä criminal activities kiɛ kä dueer, dee dueer dee kɛ la̱t. Ɛn täämɛ kɛn tëëkɛ ti kɔn thi̱n ci ti nyi ŋuan cikɛ rɔ̱diɛn gɛr. Cɛ com ni ko ca ci gaat ci kɛn gua̱nikiɛn ci kɛn kɛ luth. La gat la guan ɛ kuɛth. I̱ ko̱o̱t ti na rɛɛk ta̱a̱n cua lo̱w ci mɛn ci kɛn cɔw kɛ luth kɛ jɛ kä ci wuni ci kɛn gɔl in ci raan gɔl cɛ bo̱th guak ta̱a̱n raan dee raan gɔl bo̱th kɛ jɛ. Ɛn täämɛ na nɛn ci mɛ cä ben kä, like, mɛ cä ben kä Australia ti nyin ŋuan ti cä nɛn ɔ thilɛ waŋ jäl kä ti cä liŋ. Tëëkɛ riɛk mi di̱i̱t family ni ti ŋuan cikɛ dee kɛɛl ɛ gaatkiɛn kä gaatkiɛn cikɛ cieŋ ɛ gɔaa riwdiɛn näk kɛ rɔ̱diɛn thandiɛn kɛ yuaŋ kuan thandiɛn. Ɛn ɛmɔ ɛŋu ɛ kui̱ kɔ kɛn parɛ ni kiɛn ci kɛn cikɛ rɔ̱diɛn liŋ kiɛ dɔ̱ŋ ciek ci cɔw dee luth kiɛ dɔ̱ŋ wut kɛn responsibility gɔal kɛn ɛ ka̱n. Ci tämɛ dee kɔn ɛ ka̱n riwdan ti ŋuan ɛ tämɛ kɔn Christian la kɔn ɛ wä luɔk Kuɔth. Di cieŋ ni mi wä luɔk Kuɔth ni ciaŋ kä dɔ̱ŋ ci cɔw dee luth kä ca lar ɛ Kuoth Nhial wä ni luth ni cɔwdu. Kiɛ liŋ cɔwdu. Mi cɔwdu i̱ jiök i̱ ci wä ŋuamɔ bɔ ci dee wä. Ko ca responsibility du ca kam jɛ wä bi ti piny jɛ. Bukɛ mɛ ŋo̱r. The same moment it would be nɛn wä luak Kuɔth ni ciaŋ ŋi̱i̱c na ko nhɔk rɔ̱diɛn kä dɔ̱ŋ i̱ ciek di cɛ jɛ nhɔk cieŋ. Ti tɔ̱ni kɛn diaal kɛ problem ni. Ɛn wut mi cɛ gaak cieŋdɛ, wut ci Kuoth ɛ kam naturally, ɛn almost ci ɛn Christian mi mun, just ɛn ɛ pick ni Bible verse ti nhɔkä, kä ruaadɛ kɛ ran ka kuɛn, tin cɛn go̱r cɛn kɛ bi kuɛn. Duundɛ tëëkɛ Bible ti gɔw ti nhɔkä, Bible verses ti gɔw ti nhɔkä. Ko ŋi̱i̱cɛ jiök na wut ca kam, lua̱ŋ ɛ Kuoth Nhial. Which mean that ni mi lar mɔ ci tha̱a̱ŋ gan ɛ tämɛ ci kɛn puɔl ci pa̱ny ŋi̱n puɔl kä kiɛ ci kɛn mal kiɛ li̱w kɛ ko cɛn kɛn kua̱ran lar duɔ̱ɔ̱r kɛ jiɛ luɛc wut kɛ gɔɔlɛ ci puɔ̱ny gan ku ci kɛn dee puɔl. Just simply cɛn thilɛ mi cɛ lar jiɛŋ lɔcdi bal. Mɛn te pɛl pɛl ci ran a go̱r bi gaat ku bikɛ kuɔth guandiɛn. Kɛ go̱r bi gaat ku bikɛ pual bikɛ mal. But tham mɛn te mɛ ran a go̱r nɛnɛ bi gaat ku bikɛ kuɔth guandiɛn. Kä rom gat tekɛ guan ni ciaŋ kɛ riɛk. Te tɔk in dial go̱r jɛ dee kɔn kɛ review dee kɔn kɛ guic. Ya, jɛn banɛ gɔaa. Mi ci jɛn nɔ wä kɔn jɛ kɛ lɔŋ kä tan cɔl cɛ observe. Kɛ ŋo banɛ rɔ gɛr ŋi̱i̱c ti cieti. Mu kɔr ɣä ŋi̱eec ɛ gɔaa. Ci ɛn ɛ tämɛ cɛ rial ɛ kɛ ɣöö mi ci ɛn ɛ lɔr biɛn ɛ ŋi̱i̱c kɛ pek ɛn guic ɛmɛn di lat na. Ɛn na ɣä gɛɛr yɛ biɛr ɛ kɔn gɛɛr wi̱i̱dun kä mentality dun. Ya, mentality jɛ la min di̱i̱t lɔŋ jɛ lɛ ti diaal yɛ ro̱l kɛ wa̱i̱ ni technology mɛnɛ lɛt kɛn ɛ ŋiɛthdiɛn ɣöö cikɛ ŋiɛthdiɛn ci kɛn ɛ rial ɛ kɛ ci kɛn rɔ ŋi̱eec ɛ gɔaa. Therefore mɛni kɔn bi banɛ kɔn gɛɛr ŋiɛthdan. Cäŋ dual kɔn baŋ lɛt kɔn ti dual ban nyieny ŋɛ na ban ŋu lɛt thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛr unless canɛ ŋiɛth dan canɛ gɛr. Liberation indeed banɛ lar iŋ in kɔn kɔ ban rɔɔdan gɛr banɛ cɛr kɔn banɛ kɛ rialikä mu kɔn cɛr kɔn rialikä jɛn banɛ ti dial banɛ kɛ ju rialikä mɔ gɔaa. Ya cɛ wä bär, bia te mal. Ya mi ci ran ji̱ video mɛ bi share kɛ bi kam ni den kɔkiɛn ko bɛ wä kɛn i̱ dee kɔkiɛn bikɛ YouTube cɛ create ni bikɛn subscribe kiɛ bikɛn share kɛn i̱ dee kɔkiɛn. Ya bia tɛm mal.